Cuentan las leyendas que en este bosque vive un duende, uno oscuro y peligroso, que no duda en matar por oro. La sombra del duende se ve entre los árboles. Un campesino encontró en la tierra húmeda una reluciente moneda dorada. El duende observando desde las sombras oscuras, el duende se acerca al campesino para enfrentarlo. El campesino, con el rostro desencajado por el miedo, salió corriendo sin mirar atrás. El duende alza sus manos y murmura un conjuro, desatando una oscura y antigua magia. En un destello de luz brillante, el duende aparece en la aldea envuelto en chispas encantadas. Con ojos brillantes y voz susurrante, el duende interroga al niño. El duende encuentra al campesino escondido. El duende a punto de atacar al campesino. La moneda cae al suelo, brillando intensamente. El duende, riendo con picardía, se desvanece entre los árboles.